Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Gözäl bir temaya büün sizinnän lafedecez. Sevgi ana dilinä, o bir büük saygı kendi halkına, geçmişinä, hem büük köprünün kurulması geleceemizä. Gagauzsun, lafet gagauzça. Regional yarışması uşak başçaların uurunda Üüretim bakannıı geçirdi. Onun neeti genişletmää gagauz dilini. Çıkışlar belli. Onnarı seçti komissiya, filologiya uurunda doktorlar, Komrat devlet universitetinin üüredicileri hem dä GRT cümne kompaniyasının jurnalistleri. İlk eri Kazayak hem Kongaz küüyünün yaşayannarı kazandılar. Studiyamızda meraklı gagauz bir aylesi Kazayaktan. Selämneerim onnarı: Olga İvogla, Kiril Kılçık hem dä Sevin Kılçık. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? İiyiz. İiyiz, saa olun. Nasıl keyfiniz? Çalışmalarınız? Yavaş-yavaş şindi gider bizdä. Nasıl Kazayak küüyündä işlär gider, çalışmalar? Hepsi çalışêr, hepsi. Hepsi yolunda. İşinä bakêr, hepsi yolunda, hepsi. Yapêr ne önnä nesoy davalar koymuş, onnarı da tamannamaa savaşêr. Bilersiniz, geçti gözäl bir yarışma, gagauz dilini üürenmää taa geniştän, taa onu taa ii bilmää. Gözäl tema. Bän duydum bu temayı, hem gördüm, ani siz katıldınız. Ölä gerçektän söleerim, ani düşündüm, ani sizin ayleniz maasuz ilk eri alacek. Bilersiniz neçin? Bilerim sizi çoktan, bilerim, ani gagauz dili sizä ana-boba olarak, karı-koca olarak sizä çok önemli, çok üüsek uurda, siz mutluluklan, saygılıklan kendi ana dilinizä davranêrsınız, kendi ana dilinizi gözäl kullanêrsınız, uşaklarınızı da üüredersiniz. Ama nasıl bölä oldu? Sän cuvap verecän? Bobadan isteerim başlayım. Nasıl ölä oldu? Bän sayêrım, ani var olmalı kanda beki. Neçin deyni bän tutmêêrım aklımda, ani bän nezamansa duyayım kendimi gagauz diil dä başka halka yakın tölä ya da savaşayım başka halklara benzemää, başka halkların üstü bana örnek olsun ölä. Bän hiç kendimi duymadım. Hep duydum, ani bän gagauzum. Eer gagauzsam, ona lääzım uymaa. Gagauzların var kendi dili. Annayarak, ani bän gagauzum, hem bunu bän hep önemli saydım. Elbetki, bu beterä gagauzluumu lääzım koruyayım, nasıl koruyayım, lääzım dilimizi koruyalım, kulturamızı koruyalım. Ne bizim elimizdän geler, onu yapalım bizim aylemin içindä. Eşiniz dä hep ölä, eşiniz dä, taa da çok var nasıl söleyim, çünkü gagauz dilindä şiirleri yazêr. Onnarı şansora bileriz, tanıyêrız. Olga, sizä deyni, nezamandan bu duygu geldi, ani maasuz gagauz dilini bilmää, herzaman onu düşünmää, ilerletmää hem taa üüsek uura kaldırmaa? Kendi aylemdä, açan bän uşaktım taa, bizdä ayledä sade gagauz dilindä lafedärdilär. Da bän dä kendimi gagauz bilerim, rus dilini işitirdik, ama gagauzça lafederiz. Başladım şkolaya gitmää, taa büük klaslarda. Bana başladı gelmää meraklı gagauzların avtorları. Bana pek sevinçliydi, ani bizim kendi avtorlarımız var. Bän pek gücenärdim, Kazayakta yok. Baurçuda Koçanjıyı tanıyêrım, Zanedä, Kongazda, tölä dolay küülerdä vardı. Sade bizdä yoktu. Bän uşaktım taa, bana bu tölä aar geldiydi, ani neçin Kazayakta yok. Bän beenärdim okumaa proza, poeziya, pek Mariya Kuyumcunun annatmak toplumu bölä aklımda hem canımda kaldı. Da taa da bölä büük sevgiylän davranmaa başladım kendi ana dilimä. Vardı da, ama taa da büük saygı bän bu kendi ana dilimä başladım duymaa. Şindi koydum sizin önünüzä bu soruşu da gördüm, ani siz bölä sanki durgundunuz da, ölä sanêrım ki bir moment geçti, ani deersiniz, düşünersiniz, acaba başka aylelerdä başka türlü mü? Çünkü gerçektän bölä herbir aylä düşünärse dä, ani bilmää ana dilimizi, üürenmää ana dilimizi, şıralatmaa onu, taa gözäl yapmaa. Bu biz hepsimiz lääzım düşünmää, ozaman taa da gözäl olacek, ozaman da belli olacek, ani var geleceemiz, var umudumuz, ani ileriyä dooru da bizim dilimiz unudulmayacek. Var taa naşı ekleyim dä. Ekleyiniz. Bän yabancı topraklarda çok vakıt yaşadım. Taa şkolayı bitirdim. üürenmää gittim Türkiyeyä. Orada gördüm, ani bizim türkçä pek gagauzçaya da benzeer. Da o insannarda yok ölä bir problema, ani te onnar şaşırsınnar laflarını, diil şaşırsınnar laflarını, ani te onnar bilmeerlär başka dil, deyelim ki, rusçayı bilmeerlär da onnar bu beterä taa az bilerlär ya da taa az kulturalı diil. Hep ölä insannar, hep ölä lafederlär. Biz burada sınışık, ani bizdä burada her şey rusça. Şkolalar, yaslalar, iş erleri, universitet, her şey rusça. Sınışık deyni bizä burada insannar var nicä ölä gelsin, ani te rusçasız kaybelecez. Bän bunu annadım taa üürenmää gittiynän. Sora da ondan sora Rossiyaya işlemää gittim. Rossiyada işlärkän, Rusiyada, orada da gördüm başka halklar genä, ani, deyelim ki, eski Sovet Birliindän kalan devletlerin halkları, deyelim ki, Orta Asiyadan ya da Azerbaycan, te Kafkasyadan var genä çok halklar, angılarının dilleri benzeer bizim dillerä. Türk dünnäsı. Türk dillerinä dä bän gördüm, ani onnar sakınmêêrlar kendi dillerindän lafetmää. Bän bunu esapladım taa çok bizim gagauzlarda, ani gagauzlarda var bu sakınmaa lafetmää kendi dilimizdä, başka devletlerdä, deyelim ki, Rusiyada. O halklarda çoyunda bän bunu görmedim. Bän gördüm, ani onnar kullanêrlar kendi dillerini pek. Hem dä koruyêrlar. Bir kerä bir ölä insannan tanıştım, ani onun dädusu, dedesi taa gelmiş Moskvaya yaşamaa. Ama o karıydı, o karı kızınnan da lafedärdi kendi dilindä. Onnar dilini kaybetmemişlär, artık birkaç evlat boyu kaybetmemişlär dilini. Bu herkezä baalı. Bän şaştım, başka bir adamnan tanıştım, o deer, bän dä büüdüm, onun bobası diplomatmış. Da o küçüktän beeri hep başka-başka devletlerdä yaşamış. Fransaya gitmiş, Fransiyada yaşamış, Kitayda yaşamış, başka Avropa dillerindä yaşamış. Neredä yaşadıysa hep her erdä o dilleri dä üürenmiş. Ama kendi ana dilini dä biler. Neredä gitmä, bölä çok örnek dä, bana deyni çok gözäl örneklär dä benim gözümä geldi orada. Bän şölä çok mayıl oldum bölä örneklerdän. Elbetki, bän bu örnekleri görerim, ani onnar islää örneklär, dooru örneklär. Ani biz istesäk, biz dä var nicä ölä yapalım. Bir dili islää bilmää deyni yok neçin ana dilimizi silmää, yok etmää. Bu dooru bir bakış diil, bölä yapılırsa. Sevin dä yapar, ani yok nasıl lääzım gagauz dilindä üürenmää, ölä, Sevin? İsteerim sendän taa yakın tanışmaa. Ölä gözäl senin adın Sevin. Sevin deyärkän, sevin yaşamana, sevin anana, bobana, sevin kardaşına. Kim bölä gözäl ad sana koydu, bilersin? Kim? Boba. Ne gözäl. İkimiz, annennän ikimiz, kızım. Ama Alis dooru söleer, bobası teklif etti kızının adını, bobası teklif etti. Hadi. Sevinnän isteerim taa yakın tanışmaa. Anası da kayıl oldu. Anası kayıl olmasaydı. Çok gözäl ad ama. Pek gözäl. Sevin, isteerim tanışayım sendän. Kaç yaşındaysın sän? Ne yapêrsın sän? Gidersin mi uşak başçasına? Ne yapêrsın orada? Annadacan bana? Hadi annat, kızım. Hadi annat. Hadi. Benim adım Sevin. Bän 5 yaşındayım. Bän giderim uşak başçasına büük grupaya. Benim var bacım. Onun adı Arif. Arif. Gözäl. Siz bilä oynêêrsınız mı? Annat, kızım, brak biz tanıyalım. Biz bilä, hadi. Biz bilä oynêêrız. Resimneriz. Resimneriz, oynêêrız. Ne beenersin resimnemää? Arif beni üüreder bukvaları. Ne gözäl Arif. Arif taa büük yaştan. Kaç yaşında Arif? 10. 10 yaşında. Taa olmadı 10, 8 buçuk. O şansora şkolaya gider, ölä mi? Sän yaslaya beenersin gitmää, uşak başçasına beenersin gitmää, orada ne yapêrsınız siz? Oynêêrız, zadaniya yapêrız, raskrasivayt ederiz, resimneriz, multik bakêrız. Gagauzça orada lafedersiniz mi? Sevin, bak. Lafedersiniz gagauzça orada? Ya da hem rusça, hem moldovanca, hem gagauzça yaslıllarda ölä üürederlär. Üürederlär? Gözäl. Çok gözäl tanışmamız oldu. Annatsın şiircezini. Gagauz kızı. Bilerim, var şiirin dä, bilersin sän şiirleri? Ya oku bizä. Gagauz kızıyım. Yani bu kısmet, Bucakta yaşêêrım, sevinerim pek. Dilimi. Dilimi severim. Duuma erimi tanıtmaa isteerim. Büün bän kendimi. Ne gözäl, bravo. Tanıttın. Çok, çok gözäl tanıttın, Sevin, çok gözäl üürenmişsin. Bu şiiri kim yazdı acaba? Annem. Annesi. Vizitnä kartoçkası. Vizit kartı Sevinin. Senin annen çok şiir yazêr, çok artistlär dä onun şiirlerinä görä türküleri çalêr da türküleri öterlär. Sän bunu bilersin? Bilerim. Kimi bilersin? Kim artistlär var? Kim çalêr mamanın türkülerini? Vladimir Dmitroviç. Vladimir Dmitroviç. O yaslada işleer, kızım. Ya Lüda kakusunu kim çalêr mamusunun türkülerini? Lüdmila? Lüdmila Tukan. Lüdmila Tukanı bilersin. Tanıştın mı onunnan? Gözäl mi çalêr? Mamun gözäl yazêr lafları. Bän Lüdmila Tukanı ölä dä bilerim. Ölä dä bilersin sän. Biz gittik musaafirlää, ölä? Gözäl. Çok gözäl lafeder uşak, çok gözäl belli, ani gagauzça lafedersiniz aylenizdä. Gözäl bir proektä katıldınız. İsteerim bunu ilerletmää, açıklamaa, nasıl kablettiniz bu teklifi, nasıl kararladınız, ani maasuz bu proektä pay alacanız. Bana telefon açtı uşak başçasının öndercisi, üçüncü uşak başçası, neredä bän çalışêrım büün, Mandırcı Alöna Petrovna, da bölä bir başka konuya lafedärdik, ama deer, isteerim bir haber sölemää hem dä sormaa, Olga, katılacanız mı? Deerim, neçin katılmayım? Deer, düşündük, düşündük, sora geldi aklıma, ani bizdä var bölä gözäl gagauzça lafedän bir kız. Siz dä bölä yaradıcı bir kişi olarak, sanêrım, ani gözäl bir şey var nasıl yapasınız. Bän kayıllık verdim, ani savaşacez, bölä hep kesin-kes vermeerim cuvap, ani yapacez. Hep deerim, ani savaşacez, da Allahın yardımınnan olursaydı, islää. Sora kocama bu haberi. Ölä, bu iş baalı ayleylän, birliktä lääzımdı onu yapmaa. Nasıl Kiril kabletti bu teklifi, nasıl esaba aldınız ideyaları, baktınız aktarmaa, aaraştırmaa? İdeyalar hepsi karımdan, biz sade aktördük. Bu da ii. Ama, elbetki, benim dä kayıllıım lääzım oldu orası için, o iş için. Bän hiç düşünmedim, ölä söleyim. Hiç düşünmedim. Hemen kayıl oldum. Neçin deyni, hep sebebi hep o. Deyni, gagauzcayı yaşatmaa deyni bizim elimizdän ne geler, lääzım yapalım. Bunu bizim borcumuz olarak duyêrız bunu. Şindi ölä bir durum artık Gagauziyada, gagauzların içindä, ani lääzım artık alarm çalsınnar. Lääzım artık çannarı ursunnar. Neçin deyni 10 yaşından uşaklardan pek az kim biler gagauzca. Lääzım popularize etmää gagauzcayı her türlü. Hiçbir metod kötü diil, her türlü metodlarlan lääzım insannara belli etmää, göstermää, ani gagauzcadan yok neçin atılmaa, gagauzcayı lääzım genä uşaklarlan lafetmää gagauzcada, uşaklar lääzım bilsin gagauzcayı. Unudulmasın ne dilimiz, ne istoriyamız, ne kulturamız. Onun için dä taa çok, ne kadar taa çok lafedecez herkezimiz gagauz dilindä, o zaman taa da gözäl olacek, taa da gençlär dä unutmayaceklar ya da üüreneceklär bizä bakarak. Hem dä beendim, ani yaş kategoriyasını ayırmadılar. Küçüklerä dä verdilär kolaylık. Bu bana deyni önemli hem faydalı, neçin deyni gördüün, ani te bölä uşaklar lafeder, öbür analar, bobalar da annayacek, görecek. Sayêrım, ani raz bu uşak lafeder, öbür uşak lafeder, olmalı, kimdäsä olmuş bu iş, üüredä bilmişlär, verä bilerlär. Biz dä beki çekedecez. Bu bir islää noktaydı, neredän yollanmaa yakıştı, ani küçüklerdän, küçüklär, onnar için, neçin bu programmaları Antayım yaslalara geliştirdi. Ani 9 yaşınadan en islää yaşmış, ani uşaklar tutabilsin dilleri. Onun için çok saa ol söleyim Mandaja Alöna Petrovna, bizim uşak başçamızın öndercisinä, ani bu haberi braktı. Hem dä bu bizä deyim bir kolaylık açmaa kendimizi biraz da başka taraftan. Şiir yazmaa o bir şey, ama uşak da gösterdi kendini, kocam da, bobamız da, o da seftä bu uurda, bölä bir artist olarak, o da kendini seftä denedi. Siz dä denediniz kendinizi hem sţenarist olarak, hem rejissör olarak, hem dä çekimneri dä siz yaptınız. İsteerim, açıklayasınız, nasıl seçildi tema, angısına görä siz yaptınız çekimneri? Açan belli oldu, ani Sevin pay alacek, bän bir... Açan belli oldu, ani komanda var. Üüredici olarak bän, elbetki, uşaan yaşını aldım esaba. Ne ona taa kolay olacek, angı bilgileri ona taa kolay olacek işidip annamaa. Hem dä birdän bän neçinseydi gördüm, ani kızçaaz bobasınnan bölä bir dialog, bölä bir lafetmäk bir serbest konuya, serbest deyeräk, ani ne te biz ayırdık, te bän ölä düşündüm, ani susaklar için, neçin onnar açan gelerlär benim kabinetimä rumın dilinä, orada hem rumın dili, hem gagauz dili kabineti, da orada biraz mini-muzey var. Siz dä uşak başçasında çalışêrsınız, hep uşakları üüredersiniz, ama rumın dilini. Rumın dilini götürerim, dooru. Da orada susaklar var, çanak-çölmek, üklük, sandık, bölä bir mini-muzey, neredä uşaklar var nicä, küçük uşaklar var nicä görsün kısadan bizim halkımızın istoriyasını, adetlerini. Da orada susaklar vardı. Bän ölä düşündüm, ani biz ayıracez susakları. Bendä dä bölä bir bilmeycä vardı susaktan. Deerim, çekedecez te bilmeycedän, folklordan. Nicä bizim literaturamız temeli folklor, biz dä folklordan çekedecez. Da bölä açan, nicä deerlär ruslara, neeti verdiynän. İdeya var. İdeya var. Bölä hep gezdi erimdä, düşündüm, nesoy taa islää, naşey yapmaa susakları, açan belli oldu, ani susaklar için. Всё, susaklar çaarıştırdık. Başladınız aaraştırmakları da yapmaa. Bilersiniz, bän isteerim şindi teklif etmää birliktä görmää bu süjeti, bu gözäl süjet, angısı oldu. Sora şindi ilerledecez, siiredicilärlän paylaşêrız. Haydi bakalım. Bakalım. Avşam hayır olsun, baba. Ne iş yapêrsın? Avşam hayır olsun, kızım. Çarıklarımı giyerim. Bän sana isteerim bir bilmeycä sölemää. Bakalım, tanıyacan mı? Pek meraklandım. Ya annat bakalım, kızım. A orada o sarkêr, ama diil kabak, var bir uzunca sapı, benezi kulaa. Bän düşüneyim, acaba kavun mu? Diil dooru. Beki dä susak? Dooru. Ya, sän bilersin, ne o susak? Bilerim, bizim uşak başçasında var birkaç susak. Ama ne onnar onu yapêr, nesoy onnarı büüder, bän bilmeerim. Annatsana bana, baba. Gel, kızım, buyur otur. Bän şindi sana hem annadacam, hem dä gösterecäm. Bizim evdä dä birkaç susak var. Evelki vakıtlarda, açan taa yaşardı benim dädum hem babum, her evdä susak varmış. Onnarı ev işlerindä kullanarmışlar. Ya sesä, baba, onda nesä cıngırdêr. Ne orada var? Bunun içindä çekirdeklär cıngırdêr, kızım. E bak, susakta yapêrlar büüceräk bir delik, çıkarêrlar onun içindän çekirdekleri, kurudêrlar. İlkyazın ekerlär, sora büüyer eni susaklar onnardan. Sora o susaan içinä koyêrlar tuz, mürdä, kırmızı biber, kara biber da kullanêrlar. İlki vakıtlarda susaa pay edärmişlär ihtiyar, da olarmış nicä bir çölmek. Sora açan istärmişlär su içmää, alarmışlar kazandan serin sucaaz, da içärmişlär onu te bu susaklan. Pek serin hem dä. Saa ol, baba, bän dä isteerim bu susaktan su içmää. İç, kızım. Pek tatlı, pek serin su. Ya ne meraklı, baba, bän hiç bilmezdim. Bän bu sofrada görerim resimli susak, üzüm, yaprak, adamcık. Kim onnarı hepsini resimleer? Dooru, kızım. Burada resimli susaklar da var. Onnarı Gagauziyanın talantlı hem anılmış resimcisi Pötr Vlah başlamış resimlemää. O onnarı resimlärmiş, deyni unudulmasın susaklar hem dä gagauzların adetleri. Bän pek beendim bu resimli susakları. Bän dä isteerim bir susak resimlemää. Olur, kızım, resimneyelim. Bak, baba, bobacım, burada da susak var. Var, kızım, neçin deyni burası muzey. Burada yaşêêr gagauzların geçmişi hem tarihi. Çok gözäl olmuş. Kutlêêrım sizi taa bir kerä. Saa olun. Çok-çok çalışmalar burada belli. Çok erlerdä çekmişsiniz. Neredä oldu çekimnär? Görerim, muzeydä, Yaslada. Yaslada, söledim, ani orada mini muzey var. Ölä düşündük, ani göstermää halkımızın millet rubalarını, göstermää adetleri, odalar nicä donanarmış bizim gagauzlarda evelki vakıtlarda. Pınara yaklaştık, bölä ideyalar gelärdi, diil birdän, tölä sıra-sıra. Biz istedik ilkin fotoryad göstermää, nicä ileri su içärmişlär. Ama sora düşündüm, açan susakları artık aaradım, gezdim, saa olsun Momot Alöna Mihaylovna, benim kollegam, şkolada, neredä işledik barabar. O bana bölä bir torba susak verdi. Onun içindä açan bölä gördüm iki paylı, deyni korçik. O, ilkin geldi aklıma, fotoryadı brakêrız, bizdä var aulda pınar, biz gösterecez haliz nicä bu olur da. Nasıl gerçektän eveldän pınara gelärdilär, çekärdilär suyu hem dä içärdilär suyu. Sora istedik uşaklara, siiredennerä, hepsinä göstermää, ani büün artık susak pek siirek evlerdä var. Benim kendim mamamda bir susak vardı, onu bölä asardı, onda tuz kullanardı. Da, ani uşaklara vermää ölä bir bilgi, neredä onnar var nicä razgelsin bu predmeti. Biz istedik muzeyä gitmää, göstermää, ne var muzeydä. Ani bu susakları büün biz var nicä muzeydä görelim. Bizim Kazayak küüyümüzdä var pek gözäl bir muzey, gerçektän gözäl. Uşak sevtää girdi muzeyä, o bölä şaştı, o rubaları da bölä elcezinnän gezdirdi. Bu ne, kolaca deer, üklää, pinmää savaşêr, ona o beendi, gözäl göründü. İstedik bölä her taraftan kaplamaa, aaraştırdık, dooru aaraştırdık. Üürendik, ani süt maasulu da içi bölä bir parça vakıda da eşimämiş susakta. Sıcak havada su serin kalarmış. Ani bölä tuz, biber, mürdä, pirinç, bulgur kullanarmışlar maasuz susakları, neredä kullanmaa bu işleri. Çünkü onnar kuru, hem çok kuru vakıt, çok vakıt kuru da durêrlar. Bunu istedik bölä göstermää, ani tuz vardı bir susakta da mürdä, uşaa, hem uşaa, hem kalanına siiredennerä göstermää haliz, ne için bizim dedelerimizdä evdä kullanılırmış susaklar. Gözäl, gerçektän kullanardılar eveldän bu susakları. Şindi gözäl bir niyet, ani siz maasuz ayırdınız susakları göstermää gençlerä, göstermää bölä küçük uşaklara, ani onnar vardı, vardı, kullanardı bizim babularımız, dädularımız. Şindi bekim çoyu kullanêr. Bizä getirdilär, var, kimsä meraklanêr evdä, te Alöna Mihaylovna, o bölä onnarı resimnärdi. Milli rubaları söledim, isteerim şükür etmää Balta Aleksandra İlinçnä, hiçbir laf kar dedi, gelin her zaman evdä dä yortularda, Eni yıl yortularında olursam, kalkıp çıkêrım, verecäm, sade gelin, sade gösterin, sade yapın, sade alem dä görsün, ani var bunnar, ani yaşêêr gagauzçamız, ani var bizim istoriyamız, bizim adetlerimiz. Liana Andreevna, benim kollegam hem kızçaazı, onnar bizä yardım etti montaj toplamaa, 11-ci, 12-ci klasta Kseniya bu kadar becerikli topladı, muzıka uydurduk, saa olsunnar. Çok kişi pay aldı, ani bu 3 minutluk bir kısa videocuk başa çıksın. Ama oldu bir, nicä bir film, belli, ani çok-çok erlerdä, çok-çok laflar da oldu. Gözäl mayıl oldum bobaya hem kızçaazınıza, yavrunuza, nasıl gözäl onunnan lafettiniz, nasıl gözäl, herbir cümnenin maanası var. Ani üüretmäk, ölä nicä üüretim prosesi dä oldu. Çok gözäl. Sevil, nasıl, zordu mu, kolaydı mı? Zordu. Zordu. Neçin zordu? Bizdän çok kerä yapardık. Çok kerä yapardınız, silä olsun. Ölä, ölä işlär, çok kerä yapêrsın, sora en iisini ayırêrsın. Ya lafı unutmuş, ya bakêr başka tarafa. Ona söletti, bak, kızım, gördün mü, nicä zor olmaa aktör. İleridä bilecän aktör istärsän olmaa. Ama üürenmää gagauz dilini zor mu ya da kolay mı? Sivin. Gagauzça zor mu lafetmää ya da kolay? Beenersin gagauzça lafetmää? Beenersin. Ölä dä olsun ileriyä dooru. Kiril, zordu mu, kolaydı mı? Siz dä diilsiniz aktör, ama ölä bir büük yardım eşinizä yaptınız, hem dä bütün aylenizä dä, hem dä örnek gibi oldunuz bütün Gagauziya, bütün gagauzların aylelerinä. Zor diildi, neçin lafları hepsini yazdı Olga. Bana sey kaldı üürenmää. Ama hem dä sölenildi sıradan da sölemää, sölärkän dä ezber olmadı. Olga söledi, neredän aşınıyorsa oturmaa. Kalpayını çıkar, koy oraya. O beterä bana sey yapmaa kolay oldu, zor olmadı. Düşündü her şey Olga. Sizin eşiniz bir parça vakıt yazêr şiirleri, çoktan yazêr şiirleri, ama bir parça vakıt şansora taa üüsek uura kalktı. Onun yaratmaları, onun yaratmaları öterlär sţenalarda. Anılmış artistlär çalêrlar türküleri. Eşiniz Gagauz yazıcıların birliinä katıldı. Siz nasıl kabul edersiniz onun başarılarını? Elbetki sevinerim. Bän dä onunnan bilä sevinerim. Bu bana deyni bir hodulluk da bir taraftan. Eer kendim dä şiir yazmasam, karım benim deyni, onun için dä var nicä hodullanayım. İslää, hayırlı bir iş sayêrım. Deyni gagauz kulturasına bir katkısı olêr. Gagauz kulturası diil sade şiirlär, ama türkülär dä gagauz dilindä. Gagauz türküleri dä gagauzcayı popularize eder, popularize etmä uurunda işleer gagauzca sölenän türkülär. Olganın da buna katkısı var deyni. Hem dä bän kendi annayışım ne kadar var, muzıkacı diilim, ama kendi ne kadar annayışım, bana onun yazdıı laflar, hem o laflardan yapılan türkülär dä pek islää, hoş geler çoyu kerä. İlk kerä bän işittim, açan o, ani o şiir, annadım, üürendim, ani o şiir yazarmış. O bana yaptı bir sürpriz. Açan biz evlendik, yaptık bir küçük düüncääz dä, o düündä dedi, bän isteerim kocaman bir şiir sölemää. Ne gözäl. Gözäl moment. Benim için bir sürprizdi. Bän hem bilmärdim, ani o şiir yazêr, hem dä bana, benim adıma yazmış bir şiir sölemişti. Bu beterä bän dä hoş, bu beterä bän dä hoşum. Yazarkana yaklaşêr mı sizä, bekim, ani, bekim sesleyäsiniz, bekim yardım edäsiniz, ani ilerletmää cümleyi, bekim. Sesleersiniz, elbetki, kritika mı, bekim, olêr? İlk vakıtlarda bän çok kerä ölä olardı, ani yardımcı olardım ona. Taa çok gramatika tarafından, cümlä kurmalarında. Dooru lafları dooru erdä, cümlenin dooru erindä koymaa lafları. Ama sora yavaş-yavaş o kendisi sınıştı da bitki bir-iki yıl bän pek bişey düzeltmeerim. Pek bişey. Ama sizä yazdıykana, sizä okuyêr mı ilk şiirlerini? Elbetki okuyêr. İlkin kocam işider, ondan paylaşayım, neçin deyni onun kritika yapsa da, o diil beni indirmää deyni, elbetki o, ani doorutmayım, taa üüsek uurda olsun. Bän ilk sıra, açan bölä kritika olardı, bän ilkin küsärdim, aarlanardım, ama sora bän annadım, ani kritika o diil bir prost kötü bişey. Onu yapılêr, ani sän annasın, neredä var nicä lääzım doorudulsun, neredä var nicä taa gözäl, taa başarılı yapmaa. Bän açan evlendim, benim gagauzçam ne, nicä küüdä işittim bän. Nicä Kiril deer, bozuk gagauzçaylan geldim. Bölä açan bilä bir erdä artık yaşêêrız, onun cümleleri, gerçektän cümleleri taa dooru kurulu. Onun için bana da hoş kolayıma başladı bununnan gelmää. Da başladım duymaa kendim dä, ani bu lafın eri diil burada, onu lääzım çevirmää burayı, taa uygun, taa dooru olacek. Onun için bän kocama pek şükür ederim, ani bän var kimä bu yapraamnan, duygularımnan yaklaşayım. Da bän artık bekleerim o kritikayı, neçin deyni bän isteerim olmaa büün taa başarılı, ne kadar dündüm. Onun için bän artık isteerim gitmää, bän isteerim işitmää, neredä lääzım doorutmaa, taa gözelletmää, taa gerçek olsun deyni. Onun için bir sıra da o bana demedi, taa var mı, nereyi gideysin, vakıt yok ya da neysä dä. Herzaman sevindi benim için, herzaman bulêr vakıt, sesleyecek, doorudacek. Hem dä benim kapularım taa da bölä geniş açılêr, bän taa havez olayım. Bölä kösteklediynän vakıt hep yok, ama açan köstek olêr, bir kerä düştün, iki kerä düştün, sora istämeysin öteyä dooru, ani bilersin, genä kösteklenecän. Köstek kocamın tarafından hiç yok. Bän burada da sana söleyim. Çok saa olasın, hep yanımda ol, hep yardımcı ol. Da ne var yapabilecäm, olsun gözäl. Savaşacam. Çok gözäl laflar da sölediniz. Belli, ani yardımcı olêrsınız biri-birlerinizä, belli, ani annaşmak var, tatlı laf. Açan bölä gözäl hava var ayledä, ozaman gözäl yaratmalar da olêr, gözäl çıkışlar da olêr ayledä. Siz dediniz, sevinersiniz, açan yazêrsınız, ama biz nasıl sevineriz? Çünkü bizim sţenalarımızda, bizim ekrannarımızda, radiolarımızda öter eni-eni türkülär, eni-eni şiirlär, dergilerdä peydalanêr. Gerçektän bu bizim zenginniimiz, ko ölä dä olsun herzaman. Herzaman bekleriz, herzaman sevineriz. Yok nicä sormayım, çok-çok proektlär Gagauziyada var. Taa katılacanız mı proektlerä, taa alacanız mı pay proektlerdä, denemää kendinizi başka uurlardan, başka taraftan. Ama hep proektlär, angıları baalı gagauz dilinnän. Bölä bir enilik bizä deyni uyandırırsa meraklılık bizim içimizdä, biz dä isteeriz başka basamaa artık binmää. Hem dä ilk niyet ilerletmää, göstermää genç ana-bobalara, hem uşacıklar da mayıl olsun. Benim için geldi bir örnek aklıma. Bän gelärdim iştän uşaklan, aldıydım uşaa uşak başçasından, kendim dä evä dönärdim dä, yakın yaşêêrız. Şkolada, neredä bän çalıştım da, biz büünkü eni bizim şkolanın öndercisinnän buluştuk. O da kendi kızçaazınnan da lafederiz gagauzça, açan gelmişlär evä, Diana Vasilyevnanın kızı sorarmış: "Mama, ne kadar gözäl o kızçaaz gagauzça lafeder. Çok gözäl. Bän dä isteerim lafetmää, lafedin bennän dä bir gagauzça evdä." O uşak da biler, ama bizim uşaan gagauzçasına o mayıl olmuş. Bana pek sevindirici geldi bu moment. Ani uşak annamış, büüklär neyi bekleer, ona taa da lääzım annasın bu işi. Onun için kızım gösterdi, ani gagauzça lääzım lafetmää, hem dä o gözäl öter, hem dä ona uşaklar, büüklär dä mayıl olayım, olacek, ölä umutlanêrız. Ölä mi, kızım? Çok gözäl. Çok gözäl, Sevin. İleriyä dooru da üürenäsin, unutmayasın ana dilini okulda da, uşak başçasında da, nereyi dä gitmeyäsin, nicä boban söledi, orada da gagauzça lafedäsin. Ölä, Sevin. Olga, yok nicä sormayım, yakınnarda plannarınız ne türlü? Bilerim, ani yazêrsınız taa gözäl şiirleri, onnar şindi taa işledilerlär. Bekleriz eni türküleri. Ölä bir sürpriz bizä söleyeceniz mi? Var mı bir şeylär taa yakınnarda sevindiräsiniz bizi? Ölä hazırlıklar gider, yaklaşêr gözäl yortu. Umutlanêrız, ölä niyetliyiz. Ani benim laflarıma gözäl bir türkü. Hazırlanêr. O gözäl bir konuya, o, bana kalsa, kim onu hazırlêêr, onnar pek çalışkan, hem buna büük önem verer, hem konusu paalı olarak umutlanêrım, ani gözäl bir türkü olacek tezdä. Hem dä ilerlemää, bän şindi uşak başçasında çalışarak, bän kendim bundan artık baş-başa uruldum. Bän gagauz dilindä dä bölä yortulara, nicä olêr, geçer yasladı. Türkülär gagauz dilindä aaraştırêrım, şiirciizlär, bölä uşak avtorlarını, angılarını bilerim, bölä bulêrım, ama bana da var bölä kolaylık kendi şiirlerimi yazmaa da. Bän görerim, ne etişmeer, ne uşaklara lääzım. Bu Anten programasında pek gözäl kiyatlarda var konular, oyuncaklar, haydi oyuncaklarçı, top, pırıldakçı yazêrız, aylä geçeriz, mamu, kaku, mali. Da bölä kısa-kısa dört sıralı ya da sekiz sıracıklı şiirciizleri bän görerim, ani bunnar lääzım. Bän yazdım da attım kendi başçamda, bizim başçamızda uşaklara. Bän onnarı paylaşêrım Feysbukta da bölä iki-üç afta ileri, deyecez, tişin ilk yazıcı. Bän onnarı paylaştım, alsınnar, görsünnär, üürensin uşacıklar. Ani olêr bana bu sevinçli. Ani bän var neylän yardım edeyim gagauz dilin ilerlemesi için. İleri taa az vardı bu yazılar, şiirlär. Şindi çok-çok peydalandı, çok-çok kolaylık ta var, sotsetilär dä var. Onuştan herkezi var nasıl alsın esaba da sade açsın da aaraştırmakları, küçük aaraştırmakları yapsın da üüretsin kendi uşaklarını, nasıl da siz, nasıl da hepsi. Sizdän isteerim ölä gözäl adamaklar Gagauziyanın yaşayannarına, aylelerä, ne söleyeceniz? Söleyelim genä buraya geldiimiz konuya baalı olarak, gagauz dilimizä baalı olarak. Şindi gagauzlar burada Gagauziyada, bileriz, ani çok yoktu ileri. Beki 200 yıl geeri, beki az vardı. Bileriz, ani çoyu buraya geldi 200 yıl geeri yaklaşık. Dobruca bölgesindän geldi. Otur gözäl. O vakıtlar Dobrucada çok gagauz vardı. Şindi biz göreriz, ani Dobrucada, Bulgariyada hem Rumıniyada bulunan eski Dobruca bölgesindä gagauzlar pek az kaldı. Onnar orada üürendilär, kendi dilindän atıldılar. Üürendilär rumınca, üürendilär bulgarca, ama kendi dilindän dä atıldılar. Da eridilär. Eridilär, kaybedilär. Bu beterä buraya, Bucaa gelän, Bucaa yaşamaa gelän gagauzlar 11 bin kişi kadar geldi. Biz, eer şeylerä bakarsak, kiyatlara bakarsak, belli olan, statistikaya bakarsak, yaklaşık 11 bin kişi kadar geldi sayı. Ama Dobrucada, Bulgariyada, Rumıniyada çok-çok taa çok vardı. Düşüneriz, ani 200 bin kişidän çok vardı. Buraya gelennär dirilttilär genä, korudular. Gagauzcayı, gagauzluu yaşattılar. Şindi oradaki gagauzluk aacı kurudu. Burada Bucakta eni bir gagauzluk aacı, gagauz aacı büüdü, eni bir büük, islää bir aaç, ama şindi göreriz, ani artık o da başladı pek hızlı kurumaa. Gagauzluk aacı, Bucaktaki gagauzluk aacı pek hızlı kurumaa başladı. Bu aacı var nasıl taa kurtarmaa. Hem dä bunu kurtarmaa deyni eskidän olduu gibi genä yok neçin kaçmaa başka topraklara da, başka kurtarmaa. Biz burada her türlü bizim bunu kurtarmaa deyni elimizdä her türlü şey var. Kolaylık. Avtonomiya var, her türlü kolaylık var. Sade istemää lääzım. Biraz geç annaşıldı, ani gagauzca yok olêr. 10 yıl geeri taa artık belliydi, ani ona gider, ama şindi biraz geç dä olsa, biraz artık lääzım hızlanmaa bu yolda. En büük iş aslında devletä düşer, neçin deyni analar, bobalar bakêrlar, ilerdä onnar, o gagauzca onnarın uşaana lääzım olacek mı, yoksa lääzım olmayacek mı? Görerlär, ani gagauzcayı uşaa bilmesä dä, Gagauziyada yaşayabilecek o uşak problemasız. Bir problema olmayacek, gagauzcayı bilmesä dä uşak yaşayabilecek Gagauziyada. Bu beterä devlet lääzım göstersin analara, bobalara, ani bakın, Gagauziyada gagauzca lääzım. Yapsın ölä, ana-bobalar bilsin, ani uşaa gagauzca burada lääzım olacek. Biz lääzım onu üüredelim. Bu Bucaktaki gagauzluk aacını da kurtarmaa lääzım, o da kurumasın. Bir örnek var, bir örnek var. Biz göreriz, ani kurudu. Dili unuttular da yok oldular, eridilär. Burada da sizin bakışınıza görä ne lääzım yapmaa, taa deyni kaldırmaa ayaa bizim dilimizi, kulturamızı, dilimizi? Ayledä analar, bobalar uşaklarlan lafetmeyärsiydiler gagauzça. Şkolada te uşaklardan belli bir proţent, bir küçük bir 15-20% beki üürenecek islää o gagauzçayı, ama genä onnar da lafedeceklär o dildä bir yabancı dil olarak. Bu beterä, elbetki, en önemli analar, bobalar lafetsin uşaklarınnan. Uşaan ana dili olsun alizdän gagauzça, anasından aldıı ilk dil o lääzım olsun. Uşak taa duuduunnan anası onunnan gagauzça neçin? Bir dä ananın südündän ölä, ani geçirmää uşaa. Eer analar, bobalar brakarsa bu işi şkolaya, yaslaya, ani şkolada üüretsinnär, o uşaklara deyni, te nicä biz yabancı dili kimsä üürenärdi, kimsä beenmärdi üürenmää, nicä biz yabancı dili üürenärdik küçükkän şkolada, şindi uşaklar gagauzça ölä bir yabancı dil olarak üürenerlär. O dil onnara deyni ana dili olmêêr. O uşaklar o dili üürenselär dä, 99% lafetmeyeceklär gagauzça. Şkolada ne kadar, yaslada ne kadar üürenselär dä, anası, bobası evdä lafetmeyärsiydiler, o uşaklar büüdüünä dä o dildä lafetmeyeceklär. Ama analar, bobalar bunu yapmaa istesin deyni. Neçin bileriz, ani göreriz, ani herkez bizim gibi kendiliindän istämeer. Analar, bobalar lääzım annasın, görsün, ani gagauzça da onnarın uşaklarına lääzım olacek. Bunu da devlet lääzım yapsın. Şindi gagauzsun, lafet gagauzça. Dooru. Şindi yapılannar devlet yapêr. Şindi devlet yapêr, ama bunnar, biz göreriz, ani rezultat pek yok. Biz göreriz, ani genä dä uşaklar öteyä dooru çoyu lafederlär rusça. Biz göreriz, ani faydası pek taa yok. Taa pek olmêêr faydası. Faydası olsun deyni lääzım taa da, lääzım tutunalım hepsimiz taa da derinleşsin bu konu. Da ileriyä dooru, nicä deerlär, brakılmamaa, ama taa büük adımnarı yapmaa da kaavileştirmää ana dilimizi. Olga, sizä. İsteerim eklemää, genç ana-bobalara isteerim danışmaa. Onnarda biraz korku vardı, ani uşaklar iki dili karıştıracek, dolaştıracek, zor olacek. Ama büün örneklär gösterer, ani uşaklar karıştırmêêr. Uşaklar o kadar taman onnarın için yaşı, genä dä tekrar söleerim, ani 9 yaşınadan, 3 yaşınadan bän okudum, ani bir uşak var nicäymiş altı dil tutsun aklında. Analar, bobalar diil lääzım sakınsın, korku içlerindä olsun, ani lafedersä gagauzça, sora prost bilecek rusça, rusça taa islää bilerlär. Gagauzça da bilerlär, ama rusçalar öndä gider, rus dilin içindän her taraf rusça. Korkmasınnar, lafetsinnär uşaklarlan gagauzça, rusça onnar artık gördülär, ani lafederlär. Hem dä bendä, bizim uşak başçamızda, hep bendä isteerim sölemää. Var bir çocuk, o вторая младшая группа. O lafeder gagauzça, biler, zambak, ölä yırtık, kopuk, ölä eski-eski lafları. Da deerim, bak, Timur, te bu uşaklar senin grupanda biler sade bir dil, rusça. Sän bilersin iki, sän, deerim, taa akıllıysın. Da uşak da bölä gözleri yalı, gerçektän iki dil bilecek uşak. Sora onnar ingliz dilini üürener, başka dillär. İlkin ana dilini, paralel rus dili, kimsä demeer, ya brakın rusça, geçin sade gagauzça. Yok, bölä ikisi dä bilä. Onun için korkmaa hiç yok nedän. Uşaklar işittiynän, onnar beener dä, sever dä. Te nicä rumın dilini onnar üürenäbilerlär. Tutêr aklında uşaklar. Geler, nesä kalmış aklında, evdä tekrarlêêr. Gagauz dilindä üürenecek. Biz ana-boba te bölä ayledä göstermäseydik sevgi, elbetki, ana-boba lafedärkän bu dildä, uşak da görer, ani bu önemli bir şey, raz anam-bobam bu dili ayırmış. Biz saygıyı, sevgiyi göstermäsek küçüklerä, o neredän alacek onu? Hepsi, herbir toom ekiler ayledä. Sora da onu sulamaa, da te nicä Kiril söledi, bu eni aacı, bucak, gagauz aacını, en önemli istemäk, o yaamur, angısı ıslayacek kökünü da gözäl filizlär sürecek. Hep dä deyecäm, şiirimin bir sıracıı: dil o zaman diri, açan filiz sürer dili. Bölä bir skorogovorka gibi, onun için gelmedi aklıma. Dooru, açan biz ilerledecez, açan uşaklar bilecek dili, açan onnar öteyä dooru lafedecek biri-birinnän, o zaman da dil yaşayacek. Onnar bizim geleceyimiz, onnar lääzım lafetsin. Biz geeri kalêrız, onnar ileri gider. Onun için aylä, aylä, ayledä kuvet, aylä verer, uşaklar alêr, götürer öteyä dooru. Ölä düşünerim. Ko ölä dä olsun, sizin laflarınızı işitsin hepsi ana-bobalar, Gagauziyanın yaşayannarı. Siz dä olasınız onnara örnek, çünkü görerim, ani içiniz dolu, ani var nasıl taa çok-çok annadasınız, ani bu sevgiylän ana dilinizä paylaşasınız, hem dä paylaşêrsınız, ko ölä olsun. Sevin, lafedecez gagauzça? Lafedecez. Lafedecez. İleri dooru lafedecez, üürenecez. Saygılı seyircilär, büün musaafirlerimiz Kazayak küüyündän geldilär. Gagauzsun, lafet gagauzça proektin tarıyıcıları, gözäl bir aylä, Kılçık Kiril, Kılçık Sevin hem dä Olga İvoglu. Saa olasınız, bu gününüzü gözäl geçiräsiniz, hem dä hepsi laflar, angılarını sölediniz, ölä dua gibi sölediniz, ölä onnar olsunnar bizim, ötsünnär bizim Gagauziyada da hepsinin kulaana etişsinnär. Allah versin, umutlanêrız, inanêrız da. Saa olasınız. Saa olunuz. Sizä dä başarılar. Sizä dä başarılar. Sevin, sana da başarılar. Saa ol. Sän dä saa ol. Bän dä saa ol.